Happy Sabbath sanggamte. I biak Pasian min tawh khatvei i kihopih kik hi. Topa in ama Sabbath ni a buak nopna daihna thupha mimal kim tawh tungsak masa ta hen. Leitung khuahunte in ah thu hong gengen in i Topa Jesu hong naina teng tangko ko uh hi. Tua ahih manin nang le kei in paulap tuamtuam zong het loin biakinn ah kikhop theih hun ngak loin ah tu mahmah in Topa hopih in Topa maipha zongin ah Topa tawh i kizopna i sitphat dingin ah i kiphawksak nuam hi. Tuni hunte kipan nadingin ah i ngak laitak hong tuak diam cih la sa kawmin ah minphatna Topa tawh kihona nei khawm ding hi hang. Topa Jesu nuamna hong pia ding hi. Sun kim zan kim hong pai ka leh, zan kim hong pai leh, lungsim dikin meivak a baihsa in, lungsim dikin meivak a baihsa in, i ngak laitak hong tuak diam, i ngak laitak hong tuak diam. Ute naute, i kiging ciat zo hiam? I kha in nuam lutna ding, nangmah le kei kigingsan hong mu diam? Ngak in, Topa hong pai ding ngak in. Zingsang khatpeuh phalvak tung pan laitak, zingsang khatpeuh phalvak tung pan laitak, khatkhat in hong sam pak leh, hong sam pak leh, hong kepsak ta leh i piak kik laitak, hong kepsak ta leh i piak kik laitak, pha hi nang hong cina dia, nang hong cina dia. Ute naute, i kiging ciat zo hiam? I kha in nuam lutna ding, nangmah le kei kigingsan hong mu diam? Ngak in, Topa hong pai ding ngak in. Hong vaikhakna bangin i hih zo leh, hong vaikhakna bangin i hih zo leh, i siamna zah sit kei leh, i siamna zah sit kei leh, i lungsim kisuanna a om kei leh, i lungsim kisuanna a om kei leh, nopna pha i ngah ding hi, nopna pha i ngah ding hi. Ute naute, i kiging ciat zo hiam? I kha in nuam lutna ding, nangmah le kei kigingsan hong mu diam? Ngak in, Topa hong pai ding ngak in. A ngak zote in thupha ngah ding hi. A ngak zote in thupha ngah ding hi. Vantung khua ah mangkhawm ding, vantung khua ah mangkhawm ding. Sun kim zan kim a hong pai kha ding hi. Sun kim zan kim a hong pai kha ding hi. I ngak laitak hong tuak diam, i ngak laitak hong tuak diam. Ute naute, i kiging ciat zo hiam? I kha in nuam lutna ding, nangmah le kei kigingsan hong mu diam? Ngak in, Topa hong pai ding ngak in. Thunamna nei ni. Vantung hong biak Topa Pasian, nangman thupha teng pia in ah tuni-in ah nangma Sabbath ni siangtho nuam takin hong zang kiksak thei nangma min siangtho kong phat masa hi. Tuni-in ah Topa, nangmah phat ding, nangmah bia ding kong pai laitak hun ah, nangmah i tawh kilawm lo mawhna khelhnate nangman hong maisak ta in. Tua banah tuni-in Topa nangma Kha Siangtho in kithuahpih inla, nangmah hih hun sungin ah lasakna a kipan thugenna, kote sepna bawlna khempeuh ah nangma Kha Siangtho in kithuahpih inla, tuni-in ah Topa nang kote i deih bang hi lo zaw in ah, nangma deih bangin ah ka hun uh ka zawh theih nadingin ah nangman hong makaih ngiat ta in. Tua banah Topa ko tawh hong omkhawm thei lo ahi, online panin ah hong ente ahi zongin ah, mun tuam gam tuam pan ah hong ente ko tawh kibangin ah nangman Sabbath ni thuphate amaute tungah zong na tungsak ta in. Ka hun uh a pan lai zong a tawp ma dong nong gualzawhpih ding lunggulhin Topa Jesu min suang kong ngen hi, vantung hong biak Topa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath ci-in ah nuhsep masa ing. Hun sia kawmkal ah Topa'n tuni Sabbath ni siangtho nite cidam takin hong zangsak kik thei ahih manin ah Topa tung lungdam ko masa hang. Hun paizia ding kong zaksak ma-in ah Lai Siangtho simna nei nuam masa ing. Topa note Pasian pen Pasian ahih lam thei un. Amah a muanhuai Pasian hi a, amah it in a thupiak a zuite tungah ama itna thukhun khang 1000 dongin a kip let hi. Thuhilhkikna a lian 7 a neu 9. Tu-in ah hun paizia ding zasak ning. Mission hih khit ciangin ah Mission News genna neihsak dingin ah Siamah Cing Boih. Sawl lungsaksak dingin ah Tang Hau Mung. Lesson sia dingin ah Sia Lian Pi. Sawl lungsaksak dingin ah Tang Sing No. Tua khit ciangin ah uam thungetna hi ding a, tua khit ciang la pawl saksak dingin ah Siamah Seni. Tua khit ciangin ah hanthotna pia dingin ah Sia Khan Do, USA pan hi ding hi. Sia Khen Do, USA pan hi ding hi. Tu-in ah Mission News genna Siamah Cing Boih tung pan a ngai hi ni. Masa in ah Happy Sabbath ci-in ah hong nuhsep masa ing. Tuni-in ah i May kha 22 ni gamdang thuthak i zak ding pen thulu giatna hi ta in ah, sihna kitel, sih kitelcianna na nei nai hiam cih hi in ah, hong gelhkhia pen kum 50 le kum 2 a pha Roger Pitch hi in ah, Mexico gam ah thupiang hi. Mexico gam Villahermosa khuapi ah lupna 40 a om ei pawl zato ah pen cinate thu a ngetsak dingin ah i Chaplain Roger pen nisimin ah hong pai den hi. Ni khat ni-in ah zunkhum a nei kum 80 a pha, kum 80 gual a pha zato lumthak Josh kiangah hong pai kha hi. Tua pa pen gim mahmah hi. Tua putekpa i thu pen Roger in ah tawmkhat pen thei ngei hi. Amah pen tuma kum 20 sung bang pen ei pawl ahi a tapa tawh SDA upna sungah om hi in ah. Tua pa, tua i a tapa pen ama gei-ah hong ding in ah, a tanu in zong, a tunu in ah zong maw, tua zato ah pen siamah a sem hi. Effort kibawlna pen amah Lai Siangtho khawng sim in ah om ngei hi. Ei pawl upna pen thei napi in ah, ahi hangin ah a lungtang pen Jesu a piak ding, Jesu a piak ding pen khensat ngei mahmah lo hi. Tua pen Chaplain Roger in ah kamkhum tak le kician takin ah hong hopih in ah, a si dingin ah na kiging khol zo hiam? Na mawhna hong kimaisak zo in ah na um hiam? Vantung gam tung dingin ah na kiging nai hiam ci-in ah hong dong hi. Tua bang dot tak ciangin ah putekpa in ah zong, a si ta ding ka hih lam kithei mah ing. Ahi zongin ah kiging nai keng. Ka mawhna pen zong hong kimaisak dingin ah zong um nai keng, um keng. Hong kimaisak nai dingin ah zong um keng ci-in ah hong dawng hi. A tapa le, tua khit tak ciangin ah a tapa le a tunu kiangah SDA zato ah a puak man un ah zong lungdam ko hi. Tua banah kha taksa le kha damna a piak manin ah zong Pasian tungah zong lungdamna hong ko hi. Tua bangin ah hong ko tak ciangin ah Chaplain Roger in ah pen, hih banga na innkuanpihte in ah limtakin ah hong kep manin ah na lungdam koh theih pen hoih mahmah hi. Tua le na innkuante tungah lungdam takpi in ah Pasian tungah zong hong kep manin ah lungdam takpi na hih leh, bang hangin ah na lungtang pen Jesu na piak ding khensat thei mahmah lo na hiam ci-in ah hong dong hi. Tua cih tak ciangin ah Jos in ah Khristian pawlpi dang khat ah pen a nuntak sung tawntung a om ding pen hong gen hi. SDA te i effort bawlna zong ka tunu tawh pai khin, Lai Siangtho zong sim khin ka hih ciangin ah sep ding a ban maw, sep ding pen bangmah a om nawn lo dingin ah ka ngaihsun hi ci-in ah gen hi. Hong gen hi. Tua ciangin ah Chaplain Roger in ah pen Jos i mittang pen en gige in ah tu in ah a si ding hi ta. A si ding a hi ta in ah, ahi zongin ah a si dingin ah nang zong kigingkhol nai lo. Na mawhna zong hong kimaisak ding a um nai lo. Tua in ah hih manin ah i effort zong, tua hi leh effort pai bek hi lo in ah na sep ding khat pen om lai hi. Tua na kisap mahmah pen in ah ahih leh na lungtang pen Jesu na piak nai loh pen hi ci-in ah hong gen hi. Tua cih tak ciangin ah Jos in zong ngaihsun dedu in ah tawmvei khit tak ciangin ah, tua ka kisap pen tua hi kha thei mah inteh ci-in ah hong gen hi. A tapa in zong, ka pa pen ahih leh Lai Siangtho Pasian zong thei khin, Lai Siangtho zong sin khin, effort zong tamveipi ngai khin. In ah a kisap penpen ahih leh khensatna neih ding bek hi ci hi. Roger in ah tu laitak pen nang a dingin ah na khensat ding hun a hoih penpen hun hi in ah, hih sangin ah hun hoih zaw dang zong ngah kik nawn kha lo thei mai ding hi teh. Tua hi ciangin ah na khensat nak leh tu mahmah in ah keimah in ah zong hong tuiphum ding hing ci-in ah hong gen hi. Tua tak ciangin ah tua nitakin ah Jos in ah tui kiphumna tawh a nuntakna Jesu kiangah, Jesu a dingin ah a ki-ap dingin ah hong khensat ta hi. Tui a kiphum zawh nadingin ah thatang a neih nadingin ah Pasian in ah zong thatang a guat nadingin ah Pasian kiangah Roger in ah thu ngetsak hi. A zing ciangin ah Roger pen tua Jos te in ah hong hawh kik hi. Tua hong hawh kik tak ciangin ah tampi tak na nuamtuam hi. Tui kiphum ding zong kiphum nuam lai sam hi. A lungsim khel nai lo maw. Tua ciangin ah Roger in ah zong tui kiphumna letmat tungah a kisam teng khempeuh lai a gelh kawmkawm in ah, lai a gelh kawmkawm a, a kam mahmah tawh a upna pen a pulak dingin ah hong gen hi. Tua hong gen tak ciangin ah Jos in zong ka um taktak hi ci-in ah a kam mahmah tawh hong pulak hi. Zato panin ah a tuah khit, kal khat khit tak ciangin ah tui hong kiphum hi. A kiphum, tua tui kiphum ni in ah Jos pen lungdam mahmah hi. Chaplain Roger a nohset kawmin ah ka kamciam pen ka tangtun hi ci-in ah tua khit a kipanin ah Sabbath simin ah citaktak le bang a lungdam maitai takin ah hong kikhawm den hi. Tua zawh kum 3 khit, kum 83 a cin kum 2019 hi in ah amah hong si ta hi. Chaplain Roger in ah pen zato lum i cinate Jesu itna sungah a piangthak a muhte lakah hih Jos zong kihel hi. Ahi zongin ah Jos tawh a kithuah bangin ah midangte, a dangte tawh amah pen kithuahpih lo hi. Jos in ah Pasian thei napi in ah hih dan a hih ci omom pen a theih tak ciangin ah tua pen aman vei phadiak hi. Chaplain in ah i Ellen G. White i gelh The Ministry of Healing laimai 143 sunga Khrist zatdan zui in ah mite kiangah va pha hi. Chaplain Roger in ah zato chaplain te bek in ah cinate tawh kithuah hi lo hi. Leitung mawhna i, leitung buppi pen mawhna natsak cinate tawh kidim hi. Kidim khin hi. Sep masak, i sep masak ding penpen in ahi a leh a hoih pen in ah amaute i gen thute pen lainat tak le lainat takin ah ngaihsak dingin ah, tua khit tak ciangin ah cinate in ah a sungah a puak uh vangikpi pen hong suahkhiat nak uh leh amaute in ah i sawl bangbang pen hong mang in ah a sep ding uh pen baihsa mahmah hi. Baih mahmah pah hi ci. Tua khit ciangin ah Jesu thu pen na gen thei ding uh hi ci hi. Tu quarter Sabbath School, Sabbath 13na i mission sumpi khenkhat tawh Mexico Villahermosa a Southeast Hospital a dingin ah inn khat lampih ding, kilampih ding hi. Chaplain Roger le a pawl mi sagihte in ah kipiakkhiatna nasepna i sumpite tawh nong panpih man un ah lungdam mahmah hi ci. Tuni i gamdang thuthak zak ding tua teng hi inteh, lungdam. Topa min phatna khat nei ning ei. Ka neu lai-in Lai Siangtho sim in, ka nu hong thuhilhnate ken ngilh thei keng. Topa bek muan ding hong sinsa, a muan tak bel Topa ka muang thei ta. Haksat hun ciang aman hong ompih, ka mai-ah meivompi hong hepkhiatsak hi. Lungdam si Topa ka neih ma, lungnuam takin tun kei ka om thei ta. A muan tak bel suangpi na hi, sun le zanin nong kem den hi. Nong cing den na lam tawp dongin hong tonpih aw, nangmah bek kong muang hi. Ka mailam hun ding tun kihta nawn keng, ka mailam hun ding lungkham zaw kei a ding. Lungdam si Topa ka neih ma, lungnuam takin tun kei ka om thei ta. A muan tak bel suangpi na hi, sun le zanin nong kem den hi. Tu bangin nong cing den na lam tawp dongin hong tonpih aw, nangmah bek kong muang hi. A muan tak bel suangpi na hi, sun le zanin nong kem den hi. Tu bangin nong cing den na lam tawp dongin hong tonpih aw, nangmah bek kong muang hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Ai le, i vekpi-in Happy Sabbath. Lungdam hang in ah, khuahun sia, thusia lasia kawmkal ah Pasian in a tate hih ci bangin ah biakpiakna hun phate, tuni Sabbath nite zang thei dingin ah Topa'n hun pha hong pia kik ahih manin ah i Pasian min thang masa ta hen. Ina tu kal i lesson ding pen lesson giatna hi mate. Ina thulu pen thuciamna thukham. Thuciamna thukham cina i lesson kam ngah pen Thuhilhkikna lian 7 a neu 9. Topa note Pasian pen Pasian ahih lam thei un. Amah a muanhuai Pasian hi a, amah it in a thupiak a zuite tungah ama itna thukhun khang 1000 dongin a kip let hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawn Topa in i tanciat ding thupha hong pia kim ta hen. I lesson i kam ngah mahmah zong hoih mahmah mate. Topa note Pasian pen Pasian ahih lam thei un ci. Pasian ahih lam thei i ciangin ah, amah a muanhuai Pasian hi. Amah it in a thupiak a zuite tungah itna thukhun khang 1000 dongin kip let hi ci maw. Ina, i lesson pen Late 23 sungah, i vekpi in ngah phial ding i ve, Late 23 maw. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Lonona kei hong paipih in tui kiangah, lonona kei hong lumsak a, tui kiangah kei hong paipih hi. Ka nuntakna tha hong dimsak in ama minthan nadingin thuman lampi ah kei hong kha hi, a cih hi na, hih Late 23na tawh hong kipan to in ah, tua sunga thuman lampi, thuman lampi a cih in bang teng hiam? Mate, tua khit ciangin ah, laphuakpa in ah bang ci hiam cih leh, nangma thupiakna lampi ah kei hong paipih in, tua nuam ka sa hi ci maw. Tua khit ciang Late 119, tang 172na ah pen, na thupiak khempeuh man mahmah hi, ci ahi zongin ah, hi na tu kal sunga i sin ding pen, Pasian thukham le Sinai thuciam, tua teng a sinto ding hi hang. Tua khit ciangin ah, Israel a kiteelna in bang khiatna nei cihte a kipan, Israel a kiteelna, eite teelna tawh a kituak hiam mate. Tua khit ciangin ah bangzah, tua sungah, thuciamna sungah pen, thukham in ah bangzah takin eite a dingin thupi hiam cihte a kipan, a sinto ding i hi hi. Ina Sunday ni a paito ni. Sunday ni a thulu ah en ni ci leng, Israel kiteelna hi na, Thuhilhkikna lian 7, a neu 7 na sung sim masa pak ni maw. Topa in note hong itin hong teelna pen midangte sangin na tamzawkna hang uh hi lo hi. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh lakah a tawm pen na hi uh hi. Topa in sal suahna Egypt kumpipa Faro khut sung panin note hong honkhia in a vangliatna tawh hong paikhiatpihna pen Topa in note hong itin na pate uh tunga a kiciam thuciamna a zuihna hang ahi hi. Thuhilhkikna a lian 7, a neu 7 le 8 sungah kimu thei hi maw. Ina, Jew ngeina sungah pen, thuciamna bawl ding cih pen, minam dangte in ah a nial hangin ah Israel-te kipia hi cih pen, hilh uh hi. Ahi zongin ah tua pen, teti a thautha tawh lah nading zong om tuan khol lo, siksan ding om khol lo hi mah leh, Topa in Hebrew mi pen, a it manin mate, hih Israel-te pen siam deuh, hoih deuh mate, amau, bangci dih ah mi sangin kilawm zaw, ahi zong, mi lian zaw deuh cih manin ah Pasian in a teel hi lo in ah, Pasian i itna le hehpihna hang bek hi cih i lesson in ah, teltakin ah hong hilh hi maw. Pasian hehpihna le Pasian itna hang bekbek hi. Tua, hih Israel minamte pen saltang mate, Pharaoh khut sung, Egypt gam Pharaoh khut sung panin ah a taikhiat ding pen ngaihsun leng Pasian in honkhia kei leh baih tuak khol lo hi ve. Tu laitaka Min Aung Hlaing galkap zong pen mipi bup in deih lo phial ci ni. A yang kuaman phiu zo tuan lo mate, tu ciang in ah sawt pek a kipan tuma kum 70 lai pan ahi zong, 50 lai pan i ci zong in ah galkap ki-ukna pen kuaman deih het lo. Ahi zong a pen kiphiu zo pakpak lo mate. Tua mah banga hih Pharaoh gam sunga, Pharaoh kumpi khut sung panin ah Israel mite a suahtak nading mate, saltanna panin ah a suahtak nading pen a thu baihsan hi lo mate. In ah Pasian in ah, Pasian in a ompih manin mate, Pasian in ah a hehpih manin ah, Pasian itna hang bekin ah amaute pen Pharaoh khut sung panin ah a suakta thei uh ahi hi. Tua saltanna panin ah a suakta thei uh ahi hi. In ah amau i siam man, amau i hoih man hi lo hi cih i lesson in teltakin hong lak hi. Tua khit ciangin ah Israel kiteelna tawh kisai in ah, telkhialh ding om nuam thei mahmah hi ci maw. Bang hangin Israel pen a mangthang ding kawmkal ah bang hangin teel hiam cih pen Lai Siangtho mun Paikhiatna lian 19 a neu 6 ah sim pak leng maw. Paikhiatna lian 19 neu 6 ah, note pen keima siampi nasep a sem minam le minam siangtho na hi ding uh hi. Israel mite tungah hih thute na gen ding ahi hi ci. In ah Israel mite pen siampi nasep a sem ding le minam siangtho ahi dinga Pasian in teel. Isaiah lian 56 a neu 7 ah en leng. Sabbath a tomin hong sim ziau ning ei maw. Sabbath ni tangin a siasak lo, ka thuciamna hoihtakin a lenkip mi peuhmah ka mual siangtho ah paipih in, keima thungetna inn sungah ka lungdamsak dinga, amaute meihal biakna le a biakpiaknate uh ka biakna tau tungah kisang ding hi. Tua khit ciang Hebrew a lian 2 a neu 9 a zong pen mi khempeuh adingin mate, sihna a thuakna cih, Pasian hehpihna hangin ah mi khempeuh adingin ah Jesu in sihna thuak cih tua kimu thei hi. Tu laitaka ei Seven Day te zong pen Pasian thuman tangko ci-in ah hih Israel mite in ah, a ko Israel mi Pasian hong teel tuamte cih danin ah a kicih mah bang un mate. En zong, eite zong pen, ei Seven Day te, Pasian thuman a lenkipte, thukham 10 tawh a nungtate, thukham 10 a lente ci-in ah ei le ei pen i kici nuam hi ci maw. Kuaman a gen loh, a genkhiat loh, tu mahmah i lesson thu kihilhnate ahi zongin ah, bek tham lo in ah, cidamna thukhamte a kipan, tua khit ciangin ah, mangmuhna i thusinnate a kipan mate, mailam hong piang ding genkholhnate a kipan ahi zongin ah, midangte sangin ah mate, ei ate pen bangci dih a, a tuam vilvel ngiat hi cih khat mate. Tua dan khat pen ei tulai Seven Day ten zong tua lungsim dan khat nei hi hang ci. Ahi zongin ah Hebrew minamte zong pen tua dan mah in ah, Pasian in ah amau teltuam ahih tak ciangin ah amau a tuam vilvel a om ding, midangte tawh kisawh kha lo ding cih dan in ah Pasian in a deih hi lo in ah, tua khit ciangin ah tua hotkhiatna pen amau aituam ding bek, Israel mite i aituam ding bek hi lo in ah, mi khempeuh adinga dena i sim mate, Hebrew a lian 2 a neu 9 sunga mi khempeuh adinga Khazih hong si cih, tua hotkhiatna mate, leitung buppi a piak hi cih pen, tua pen i tel kul hi ci. Israel mite tungtawna pen Pasian in ah hih hotkhiatna a tangkosak bek hi in ah, hih hotkhiatna Jesu Khrist mi khempeuh ading hong si hi cih pen Israelte ading bek hi lo, leitung buppi ading hi cih tua hong theisak nuam hi cih zong i lesson tungtawnin kitel thei hi. Tua ciangin ah hiah, na pawlpi sungah na mapanna en in ci maw? Ei hong sapna nasep koi bangin tangzaisak thei ding i hiam? Pawlpi nasepna khawngah nangma sep tuak mahmahte nangawn sem mel lo khawngin na om kha hiam, om kha na hiam ci. I pawlpi sung mapannate ah eima sep dinga kilawm, upaten upate sep dinga kilawm ahi zong, khangnoten khangnote sep dinga kilawm ahi zong a om kha hiam? I siaten zong amau sep dinga kilawmte sem lo peuh in i om kha hiam cih pen ei le ei i kidot ding le ei le ei i kidawn ding ci ni in ah, Monday ni a paito, paito ni ei. Monday ni a pen hong henkopte cih in ah, Thuhilhkikna lian 4 a neu 13 ah, thupiak sawmte ahi note hih dingin kong thupiak, ama thuciamna note tungah hong gen a, amah in suangpek nih tungah tuate a gelh hi. Thuciamna pen hehpihna hang bek mah in Pasian hong ciam hi a, eima hoihna mate, eima hoihna le eima i phatna them zong kihel lo in ah Pasian hong piak ngiat hi. Tua pen thuman loh theihna mate, laisen zong hi lo hi ci. Thu khat panin ah thuciamna le thukham pen kipawlkhawmin kikhenkhia thei lo hi ci. In ah i tel, i tel pak dingah ci leng, hih bangci dih ah, hih thukham tawh kisai pen bel, tua teng zong hi to in, a sin to hi ni in ah, a cihnopna in ah hih teng, mopawi kitenna khat ah ci ni maw, kitenna om ding hileh, gentehna in tua a lawmpa in numei dang tawh nih le thum tawh giakgiakin hileh tua mopawi pen mate, tua kitenna pen, thukham palsat lo hi i ci thei ding hiam cih maw? Tua dan hi in ah, tua pen thukham nei lopi in ah tua mopawi kiciam khin mate, kiletthat khin ta. Ahi zongin ah tua in a awh, tua in a huam thukham om ahi ve. In ah koikoi a pai ta leng, tua mi pawlkhat in ah thukham a deih loh hang, hih Pasian thukham tektek ta kei leh zong koikoi ah pai ta leng pen thukham nuai ah ki-om ahi ve. In ah tun a gentehna in mi khat bang that vat leng, a tawm pen i tai leh zong hong kizong ding, i tai kei leh lang kiman ding cih dan mate. Tua pen bang hang hiam cih leh thukham in hong huam man ahi hi. Tua ahih manin ah, tua thukham nuai ah dai, tua thukham in ah, tua tua thukham nei lopi in ah kipawlna ahi zongin ah, tun ei kiangah zong gentehna, pastor te i zuih ding om, elder te i zuih ding om ahi zong mate, ci dan in ah tun i pawlpi sungah zong, tua ci, tua ci ding ci a kipan a zenzen in, zukham nei naisa khawngin li le nga khawng kikhawm leh a thu in mate, cih khawng a kipan ahi zong, i pawlpi sungah mi khat peuhpeuh a nungtolh leh koici dan in ah tha pia ding cih ahi zong tampi tak hih thukham ahi lian loh hang mate, tua thukhun tawh kizui a tampi tak nei hi hang. Tuate, tua thukham neih lohpi khawng in ah i kipawlnate cikmah hun in kip thei lo hi ci maw. Tua khit ciangin ah tua daikaihna, gibawlnate, gibawlna cih ahi zong thukham bawl kul hi cih hi. In ah, khuamakai khawng a kihel ngeiten thei dih ven. Gentehna in ah i khuasum bangzah bangzah khia. Tua khit ciangin ah tuate a koicite huamsak ding, a koicite huh ding, panpih ding cih ahi zong maw. Tuate khempeuh pen thukham sawm ahi lo hangin ah thukham hi veve. Thukhun ci ni maw. In ah Late 25 tang 10na pen bangci hiam cih leh, ama thuciamna le a thupiak a zuite adingin Topa lampi pen itna kip le cihtakna ahi hi ci. Ama thuciamna le thupiak a zuite adingin Topa lampi pen itna kip le cihtakna ahi hi ci maw. Tua thukham pen, thukham ah pen, thukham ahi zong tua khit ciang gam ki-ukna mate, tua khit ciangin ah thupiakna, gentehna in khaici tuh hi leng zong ama i zia khat om mate, tuate a kipan ahi zong gam ki-ukna, ahi zong tun Malaysia bangah om i tak cianga, lockdown sunga paikhia lo ding ci a kipan, ahih kei leh tua ua teng, biakinn sung na lut leh scan hamtang ding, misa i na pai leh scan hamtang ding cihte a kipan maw. A scan pen thupi het lo, ahi hang tua pen thukham ahih ciang na palsat leh pen a sum, a thu a pen 10,000 thong zong kia thei, a tamzaw thong kia, hamtang phot cih dan. In ah ei gamdang mite phadiak bang, thong kiasak hamtang uh cih dan khawng. In ah tuate nengneng a kipan i om omna pen thukham cihte thupi maw. Tua khit ciangin ah tua thukham pen Pasian le a mite kizopna a kip theih nading ahi hi. Tua ahih manin ah tuhun a mate, dena i gen deudaute khawng zong mah pen tuate om lopi in ah, ut banga om phial mang cih bang om thei lo mate. In ah tuate pen eite adingin ah thukham pen a kisam veve hi. Thukham kisam kei. Nunglam a online a buaina mahmah khat om in ah, bang, nu le pa vai hiam aw khat hi in ah, a tua bel tam gen lo kei ni in ah, ahi hang a tua pan a bang hang tua na pawlpi siate in thukham om lo hi, bei ta hi cih hong hilh hi lo hiam cih in ah tua kiselna nasia mahmah khat om ngei. A hang in ah thukham pen om in ah thukham pen palsat i tak ciang a buaina piang maw. In ah a ban zom to ni in ah Thursday ni a pen thuciamna sungah thukham ci leuleu in ah Paikhiatna lian 10 a neu 12 le 13 sungah pen, Mosi in ah, Pharaoh Egypt gam sungah pen kauphe a tunsakna hi inah, thukham i ngaihsut ciangin ah bang phawk masa pen na hiam ci. Palik uliante maw, mawtaw laisen maw, ahih kei leh thukhen mangte maw, ahih kei leh thonginn maw cihte ngaihsun kha ni hiam ci. Tua khit ciang ahih kei leh nu le pate in ah hong sat, ahih kei leh hong tai mate. In tua khit ciang thukhun ahi zong tuate na phawk kha hiam? In ah Hebrew lai in ah hih thukham cih pen Torah zong kici in ah, tua pen hilhna, makaihna ci in ah khia uh hi. In ei mite khawng in bel a thukham a deih lo valvalte in ah a thukham ci cia, thukham ci cia zaknop sa lo pong maw? In ah tua Torah a cih ciangin ah hilhna, makaihna ci-in zong gen leng zong khum zaw deuh le kilawm pong maw? Hih Torah pen lungsim mipi kizopna le biakna lamah kizang phadiak hi ci. Pumpi le kha lamah a picing nuntakna i neih theih nadingin Pasian in a mite tungah ngaihsutna hoih nono hong guan hi ci maw? Laphuakpa in ah nop, Late 1 tang 2na ah nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsun mi ahi hi ci. Hih thukham ahih kei leh Torah pen Mosi i ciaptehna sungah mate, tua thuciamnate sungah pen kimu pahpah in ah om pahpah hi ci. In ah thukham in ah Israel mite nuntak zia, khaicinna, gam ukna, mipi kizopna le biakpiakna ah daupaisak mahmah hi ci. Thuhilhkikna a lian 10, a neu a neu 13na sim pak leng. Nomau hoih nadingin tuni-in kong gen thupiaknate, Topa thukhamte zuih ding cih sim loh Topa na Pasian un note tung panin bang dang hong kalh ahi hiam ci. Thukham cih sim loh Pasian in note tung panin hong kalh lo hi ci maw? Tua thuhilhna tengin bang hangin amau adingin hoih zaw thei ding hiam ci. Thukham in ah hih Pasian deihna hong laktel in ah, tua khit ciangin ah upna tawh thukham le ama deihnate picing takin mang thei dingin hong panpih hi ci. Thuciam om bangin ah hih thukham pen hoihtakin zui hi leng, mi namdangte mate lampial se lo a, lampi midangte i mate, midangte na bang thu bang la vaihawm ta leh tuate lampial se lo a, zui het lo a mate, lampial het lo ding cihna ahi hi ci. Mihing hih thukham vai ah pen mipi vai, gam vai le sumbawlna cihte bek tawh kinungta thei lo in ah, Pasian adingin ah a siangtho minam, kumpi le siampi nam, Pasian thumanna hangin Pasian neihtuam minam, ama nuntakna sungah Pasian thuciamna a pulakkhiate i hi tawntung ding hi ci. Tanglai Israel-te mah bang in ah Seventh Day Adventist te na genkholhna tungtawnin Khristian nunzia thuhilhna tampi tak mah ngah khin hi hang. Hih thuhilhna khawngte pen ei a dingin supna gawtna khawng i ngaihsut sangin Pasian hong piak ngaihsutna hizaw hi i ci thei ding hiam? Israel mite mah bangin Pasian hong piak ngaihsutna hoihte khawng gam ki-ukna khawng in i hei kha thei ding hiam cih hi in ah, thukham, hih thukham tawh kisai khawngin cimtak huai i sak khawng om thei na guai. Gentehna bang Sabbath ni bang khat veivei hun zat sau pian le i lutang khawng na thei mate. In ah a cimtak huai i sak hun khawng a om kha thei hiam ci maw, i lesson in hong dong in ah, tua bel ei i tuni pen a kikum lua hi lo i tak ciangin ah, a ban a paito ni in ah, Wednesday ni ah Pasian thukham a khona ci, Pasian thukham a kipna ci leng kibang maw. Malakhi a lian 3 sungah, kei Topa ka hi a, lungsim a khel lo mi ka hi hi ci maw. In ah Pasian in ah, Pasian pen lungsim khel thimthum hi lo. Tua khit ciang James a lian 1 a neu 7 ah, vantung khuavak a piangsakpa ahih manin amah kikhel ngei lo. Amah a kihei manin khua zong mial tuan lo hi ci. In ah tua ciangin ah Pasian thukham pen kamgen le lai kigelh ama deihna ahi hi ci. Pasian i hong vaihawmsakte khempeuh ahi zong thei khin zo kei phial mah leng, amah muanhuai hi maw, ci i thei veve hi. Tua ciangin ah hih ama deihna pen hih thukham ah kipumkhat. Ama thukham pen muanhuai in ah, Pasian pen a khel themthum nam hi lo mate. Ahi zongin ah, i lesson ah bangci hiam cih leh, tua Pasian thukham in ah mawhna pan hong honkhia zo lo hi in ah, bang hangin thuciamna sungah mapang dingin bawl hiam cih maw. In Amos a lian 3 ah, mi nih thukimna om masa lopi-in lampi ah tonkhawm thei uh ahi hiam cih maw. In ah kizopna i cih zong pen khat le khat thukimna mate, lungkituakna kisam hi. Tua khit ciangin ah hih thukham a nei lote na mu thei hiam cih maw. Pasian, hih teng dotna ah, Pasian thukham na palsat manin kisiatna pawlkhat tuak kha hi lo na hiam? Hih bang khawngte in Pasian thukham a hoihna kipsak zaw a, Pasian tawh kizopna zong thukham in mapang mahmah ci lo na hiam? Cih hi in ah, hihte bel kikum lo ding hi ciangin ah, a ban ah paito ni in ah, Thursday ni ah pen uh leh ci ei, a thulu. Na tua cih uh leh cihna maw. In ah, a nuai a Lai Siangtho munte sim in ci maw. In ah, Piancil a lian 18 a neu. Piancil a lian 18 a neu 19 hong sim ning ei. Thuman le thutangin nasepna tawh Topa thupiakte a zuih theih nadingun a hilh dingin amah ka teel khin hi. Ciang Piancil a lian 26 a neu 4 le 5 ah, na suan le khakte thupha ka piak bangin leitung minam khempeuh in thupha a ngah nadingin hong ngen ding uh hi. Bang hiam cih leh Abraham in ka thu mangin ka sawlna, ka thupiakna, ka ngeina kip le ka thu zui hi, a ci hi. Paikhiatna lian 19 a neu 5 ah, ka thu mangin ka thuciamna na zuih uh leh mite khempeuh lak panin note pen keima mi na hi ding uh hi. Ciang Siampi laibu a lian 26 a neu 3 na sim lai ni. Note in ka thukham zui-in, tua pen hoih mahmah maw? Note in ka thukham zui-in, ka thupiaknate mangin, tuate na sep uh leh keimah in note tungah guahtui a hunin kong pia ding a, leitang in an hong piangsakin, lo a kungte in amau gah gah ding uh hi. A cihnopna ah bel zong kitel mahmah in ah, a cihnopna ah hong puksisak kei ning a ci hi mate. In ah, i lote ah tun Malaysia bang lo nei hi kei veng maw? A cihnopna in ah, telsiam dingin hong lamen ing. Tua ahih manin ah ka thu na man uh leh cih mate. Ka thupiakte mangin tuate na sep uh leh, dena i thulu sungah na sep uh leh, keimah in note tungah guahtui a hun zui-in kong pia ding a, leitang in an hong piangsakin, lo a kungte in amau gah gah ding uh hi, ci maw? Tua khit ciang dena Paikhiatna lian 19 a neu 5na ah zong, ka thu mangin ka thuciamna na zuih uh leh, i thulu ah uh leh cihna maw? In a nuai teng deihtak sim kei leng a thulu tawh, a thulu vel piang lo hi ve maw? Uh leh ci ziau a cia. Ka thu mangin ka thuciamna na zuih uh leh mite khempeuh lak panin note pen keima mi na hi ding uh hi. Tua ciangin ah hih, Topa i thupha piak, eite pen tua a thu zui in ah, Topa thupha sang cih sangin ah, Topa thupha sangte i hih manin ah a thu zuite i hi zaw hi ci maw, lesson in. In ah, note nungta in nuamsa in na luah nading uh leitangah sawtpi na nuntak nadingun Topa na Pasian in note hong thupiakna lampi khempeuh ah, lampi khempeuh na tawn ding uh hi ci. In ah, hih teng i lesson in a genna pen, thumanna in thupha kong piak theih nading lampi hong honsak ding hi, a cihna, hih teng kikup ding hi in ah, ei kikum lo i teh. A banah in Pasian in ah, Pasian thupha sangte in ah a thupiak zui hi zaw hi cih pen, tua Thursday ni i sinna sungah kilang mate. In ah, a tawpna paito ni in ah, Friday ni a pen Mate lian 22 a neu 34, 40na sungah en hi leng, Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it ding hi, cihna ahi hi. Hih pen a masa pen, a lian pen thukham ahi hi. A nihna pen a masa mah tawh kibangin nangma pumpi na it bangin na vengte na it in, a cihna ahi hi. I thukham i cih tak ciangin ah khat veivei pawlkhatte in gim nei mate, ahi zongin ah Pasian thukham a lian pen in ah na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh Topa Pasian it ding cih hi in ah, itna kibulphuh a hong piangkhia thukham ci leng pen, hih thukham pen mudah kei zaw deuh le cimtak lo zaw deuh dingin ngaihsun ni. Mi khat in Pasian thukham a zuih theih nadingin Khazih thahatna le hehpihna hangin ama lungtang sungah itna om masa phot ding hi ci. Roma lian 8 a neu 3 le 4 ah maw. Itna om lo in ah thumanna i nei zongin ah man nei lo hi. Itna a om nak leh mi khat in Pasian deihna le Pasian thukhamte sunga kipulakte tawh kituak in ah nungta lel ding hi ci. In ah Pasian thukham pen hong pia mate, tua thukham in ah hih leitung bei dong mah in ah mal neu khat zong, cin them cia zong ci ni. Tua pen mangthang lo ding. Tua khit ciangin ah Jesu leitung a hong pai pen thukham picing, Khazih in ah thukham picingsak ding le pahtawi ding a hong pai. Tuate khempeuh pen mualtung thuhilhna ah zong tampi tak i mu thei khin hi. Tua ahih manin ah Pasian thukham in ah thuciam sungah kihel hi. Tua hi in ah hehpihna tawh thuciam taktak ahi hi. Hehpihna cikmah hunin, hehpihna in cikmah in thukham paikhia ngei lo hi. Hehpihna a sangkha mite pen thukham hangin hong piangkhia thute hang hizaw hi. Tukal i lesson pen tua teng hi in ah, thukham le kamciam hi in ah, Pasian hong kamciamte a luah thei ding, Pasian hong kamciam gamnuam ah a luah thei ding in ah i biak Pasian in mimal kim ciat thupha hong pia kim ta hen. Lampiahpi muba cih tawh Topa tungah thathak lakna nei khawm ni aw. စိတ်ဘဝနေခြင်း ဒုက္ခတွေမှာ ရောက်ရှိနေလို့ချိန်မှာ ရင်ဆိုင်ရတော့လမ်းတွေက တကယ်ကိုကြမ်းတမ်းလွန်းတယ်။ ခေတ်တစ်နေ့တစ်ဘဝ ချိန်ကလည်းရှိ ဒုက္ခဝေဒနာတွေကြား ရင်ဆိုင်ရတော့ဘဝတိုက်ပွဲ လမ်းပြပေးဖို့ပါ။ နောက်ကျဆုံးစမ်းခြင်း တွေ့ကြုံတော့က ဝမ်းနည်းနေလို့ချိန်မှာ ရင်ဆိုင်ရတော့ဘဝလမ်း တကယ်ကိုကြမ်းတမ်းလွန်းတယ်။ စိတ်ပျက်ကြေကွဲခြင်း ချိန်ကလည်းရှိ ဒုက္ခပိုများ ရင်ဆိုင်ရတော့ဘဝတွေက လမ်းပြပေးဖို့ပါ။ လိုအပ်တော့ရာအလုံးတို့ကို ဘုရားရှင်အနန္တ တင်လိုနေသူများ ဘုရားရှင်မှာ တူထောက်တောင်းခံပါ။ ယေရှုရှင်အကျွန်ုပ်၏ ကြောင့်ဖြစ်တော်မူ၏။ ကိုယ်တော်ရှင်သာ အားကိုးရာ လမ်းပြပေးမှုပါ။ စိတ်ပြိုဝမ်းနည်းခြင်း ဒုက္ခတွေမှာ ရောက်ရှိနေလို့ချိန်မှာ ရင်ဆိုင်ရသောလမ်းထဲက တကယ်ကိုကြမ်းတမ်းလွန်းတယ်။ ထိတ်လန့်နေတဲ့ဘဝ ရှင်သန်လျက်ရှိသောက ပိုပြီးများ ရင်ဆိုင်ရသောဘဝထဲက လမ်းပြပေးဖို့ပါ။ နောက်ချက်စုံစမ်းခြင်း သိကြုံသောက ဝမ်းနည်းနေလို့ချိန်မှာ ရင်ဆိုင်ရသောဘဝလမ်းထဲ တကယ်ကိုကြမ်းတမ်းလွန်းတယ်။ စိတ်ပျက်ကြေကွဲခြင်း ရှင်သန်လျက်ရှိသောက ပိုပြီးများ ရင်ဆိုင်ရသောဘဝတိုက်ပွဲ တကယ်ကိုလမ်းပြပေးဖို့ပါ။ လိုအပ်သောအရာအားလုံးတို့ကို ဖျားရှင်အနန္တ သင်လိုနေသောဖျားရှင်မှာ ဒုက္ခတောင်းခံပါ။ ယေရှုရှင်အားကျွန်ုပ်၏ကျောက်ဖြစ်တော်မူ၏။ အကိုတော်ရှင်သာအားကိုးရာ လမ်းပြပေးဖို့ပါ။ လိုအပ်သောအရာအားလုံးတို့ကို ဖျားရှင်အနန္တ သင်လိုနေသမျှဖျားရှင်မှာ ဒုက္ခတောင်းခံပါ။ ယေရှုရှင်အားကျွန်ုပ်၏ကျောက်ဖြစ်တော်မူ၏။ ကိုယ်တော်ရှင်သာအားကိုးရာ လမ်းပြပေးဖို့ပါ။ ကိုယ်တော်ရှင်သာအားကိုးရာ လမ်းပြပေးဖို့ပါ။ Lungdam. Sumpi apna le a huam thungetna nei ni. A siangtho a vanglian ka biak ka Topa, na itna, na hehpihna hang bekin ah Topa, ni guk sungte nangman nong kem a, ni sagih nangmah ni siangtho ni lungdam takin ah Topa nong lutsak kik manin ah nangma tungah a thakin ah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni in ah Topa Pasian, biakinn ah zong pai thei lo in ah, mun tuamtuam ah Topa Pasian aw, ka inntek vuah om in ah ka om laitak un ah Topa, nangma thu ka zak ka ngaihna uh leh Topa, tuni Sabbath ni ah Topa, na thu ka lungngaih khempeuh uh ah Topa Pasian aw, ka hihna bangbang un ah Topa nangman hong sang in. Kong paipih uh ka mawh ka khialhnate uh Topa Pasian nangman hong maisak inla, santak biakpiakna tuni in ah ka hih theih zah un ah a hoih pen ah kong luinate Topa nangman hong sansak ta in. Tua laitakin ah Topa Pasian, Kawlgam a koi a koi ah ka om uh zongin ah ka pianna leitang, ka khankhiatna uh le ka u ka naute omna gam buai laitakin ah thusia tuamtuam, sihnate zongin ah Topa, kithahna kidonate ka zak uh ciangin ah khasiat huaisa in ah Topa thuakpih hi ung. Topa Pasian, nangman gam nuam gam dai le kumpi hoih Topa nangman hong piaksak a, a diakdiakin ah ka pawlpi mite u le naute Topa nangman a lamdang in ah nong kep a, nangman nong huaisak nang in ah nangma khut sungah kong ap hi. Malaysia Topa Pasian aw, gambel in ah ka om uh a, tuni in ah Topa Pasian, nangmah om kei lecin Topa, ka galte un ah hong tuancil mang ding, himah leh Topa Pasian, nong mangngilh lohnate a thakin ah Topa nangman nong musak zel a, hong cing hong kem ahi Malaysia kumpi mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Tu laitakin ah Topa natna hang tawh buai in ah a kumpi nangawn Topa Pasian aw, buai a om laitak un ah Topa a vai khempeuh le natna bei nading a Topa Pasian aw, a kalsuanna khempeuh vuah Topa nangman thupha pia, a sep a bawlnate nangman na makaih ta in. UN panin ah zong Topa Pasian, amaute i hong it, hong cing, hong kepna hangin ah tuni ciang dong hih tengah suakta taka ka na ka sep le ka nuntak theihna uh hi a, UN mahmah zong Topa nangman hong ompih a, nangman thupha pia a, kote adingin ah lampi hong honsak a, tukum sung mai kum sungah lungdam takin ah gam thumnate tungin ah Topa Pasian, nangma hoihna muh theih nangin ah Topa nangman a gelna khempeuh vuah thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, pawlpi sungah naupai, thupha sanga naupai Topa Pasian aw, nangman na thei hi. Tuni in ah Nu Cing Bawi zong inah, Nu Lun Nuai zong inah, Nu Huaipi le a dangte zong om ding hi. Topa, nangman thupha hong piaksak ta in, a naupaite uh damnate pia a, Topa Pasian, cidam takinah ki-at kikhei kul lo inah suah ngeina a cidam takah suak theihna nangman thupha hong piaksak ta in. Dam lo Topa Pasian, a min lo a ka pawlpi unah thu ka ngetsakte uh ahi Pa Peter Khaipi, Tang Paupi, Siamah Lian Vung USA, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Nu Deili San Khua Bik, Pa Thang Khan Suan, Pa Thang Khan Lal, Pi Siami, Pi Thuami, Mun Laite, Topa Pasian ka phawk uh hi. Topa, tua lo a dangte zong om ding hi. Pawlpi sungah zong Topa Pasian aw, dam lote zong om ding hi. Topa Pasian, hong bawlpa na hih maninah Topa, ka kisapnate uh, ka natnate uh Topa nangman na thei hi. Damna Mangpa Jesu, tuninah amaute mun tuamtuamah a om na tanote tungah Topa nangman na khut, damna khut nga inah Topa Pasian aw, damnate a thakin hong piaksak in. Sabbath ni thuphate Topa nangman piaksak a, hih inah Topa damna, lungsim damna, kha damna, taksa damnate Topa Pasian nangman amaute tungah hong tunsak in. Pawlpi paninah Topa thu ka ngetsak uh, thong sungah om Tang Pau Za Mung, Tang Do Khan Mang, Tang Thang Kap Tuangte zong ka phawk uh hi. Topa nangman Kha Siangtho in ompih in, Topa nangman kem in, na tanote a sawt lo inah taksa suahtaknate le kha suahtaknate kigawm khawm inah na Sabbath nite nuamtakah zat theih nang inah nangman na Kha Siangtho in ompih inah Topa nangman makaih in. Tu mahmah inah zong Topa taksate uh suak ta lo himah leh nangmah hoihna le nangmah itnate Topa a thakin a phawk a, lungsim damnate Topa a omna mun vuah Topa Pasian aw, suahtakna lamdang nangman hong piaksak ta in. Topa Pasian, kikhawm thei lo himah leh hong Topa sawma khat ka hih theih zah inah biakinn tun a hong pian na tanote nangman thupha hong piaksak ta in. Hih sumpite nangmah khut sung ap ing ei. Topa, a zatna, a zekna hihna khempeuh ah Topa, na tanote pawlpi mi makaite zong Topa nangman thupha hong pia a, na deih loh lamah Topa ka zek khak loh nang inah Topa nangman lammante hong hilh ta in. Hihte inah na gam zai nang le Topa Pasian aw, na hoihna kilat nang inah, na itna kilat nang inah Topa nangman hong zatsak ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian, a pia mimalte khempeuh Topa, sawma khat, sawma nih, piakkhiatna, lungdam kohnate zong inah Topa, sumpi a tuamtuam a pia na tanote khempeuh nangman thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, tuni a nangmah thu tangko ding Sia Khen Do zong Topa nangman ompih in. Topa nangman i tengah tawlkhat nangmah na semkhawm inah ka om uh a, nangman cidam inah thupha pia inah Topa innkuan inah gam thumnate tungsak nangman ah lungdam ung. Amau i tuahna a hoihna le Topa Pasian nangmah hoihna, nangmah thu a gen ding khempeuh ah Topa na Kha Siangtho inah sathau nilh a, na tapa nong ompihna le ka hun ka vai khempeuh uh nangman nong gualzawhpih a, tuni ka vai khempeuh ah a lamdang inah nangman nong ompih a, nong pawlpih nang Jesu min tawh lungdam ko kawm inah pina kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Hai le, hih ciang dong hong tonpih Topa tua lungdam ko hang. Tuni eite Topa kammal tawh thang pia ding pen nidang in i pawlpi Elder Sia Khen Do hi inah, amau Topa thupha tawh innkuan in USA va tung thei in tu inah online tungtawn, Zoom tungtawn a kimu thei, Topa hoihnate kikum thei ding man lungdam hang. Amah i muak nading inah siamahte inah minphatna la khat hong sa ding uh hi. Tun siamahte sam hang. Topa aw, hong len in, ka lampi lauhuai hi cih la tawh minphatna la hong nei khawm nung ei le. Ka lampi lauhuai ciang hong nai in, keima kiang a si dek laitak Topa. Ka thumna hong ngai aw, ka pumpi hong let aw, innpi ah hong kah in maw Topa. Hong pom in, hong let aw, hong kah in Topa aw. Kei ka gim, kei ka tawp, kei ka bang. Huihpi in hong nuai hang, khuavak ah hong pi in, innpi ah hong kah in maw Topa. Sun ni hong tung ta hi, khuang vui phong in hong len aw. Hong phong in hong len aw, hong kah in Topa aw, kei ka gim, kei ka tawm, kei ka bau. Huihpi in hong nuai hang, kuamah ka ompih ding, innpi ah hong kah in maw Topa. Lungdam mahmah hang. I zak la om mah bangin ah Topa'n a tate huihpi lauhuai sungah hong kem hen la, innpi dong khat ciat ta hen. Tu-in ah siapa Sia Khen Do hun hi ding hi. Nitak ciangin zong khangnote AY Zoom om hi cih tua zong kitheisak hang. Tu-in ah siapa Sia Khen Do hun la dingah a tawpna ah thungetna hong neihsak suak dingah amah hun tawh i hun khempeuh a zo hi ding hi hang cih a kitheisak hi hang. Tu-in ah siapa Jesu min tawh sam hang ei le. Hale, i bang dan in ah hun nuam ngah khawm thei i hih manin ah hong kem, hong cing, hong makaih den i biak Topa min phat masa hi hang. I biak Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Siaten hong gen ciangin ah kei bel bangmah nong theihsa uh hi, mate, thugen zong siam vet keng in ah, ahi zongin ah ka lungdam man le hong muh nop manin ah hong sang hi. Hi takah i biakinn khawng le no teng mahmah ka muh tak ciangin ah, Malaysia ka om, i om lai khop laite, i kikholh khop laite khawng phawk in ah, nakpi takin ka lungsim hong vun hi, hong vun hi. Hi in ah bangbang hi ta leh Topa'n hun haksa hun sia tampi tak kantan to hi hang. Ai, dena la i zak mah bangin ah a vah, a gim, a tawl, a tate Topa mai-in hong phong in ah, hong len in ah, hong makaih den ahih manin hih bang dan hun nuam teng ah khawm thei hi hang. Topa hoihna mu to zel ahih manin lungdam hi hang. Ko innkuan a dingin ah Malay ZAC pawlpi pen ka lungdam muh, ka lungdamna uh ka ko ding uh tam lo mahmah hi. Tuni tak zong naupangte tawh tukhawm, a tungin bel tukhawm, innkuanpih nute zong tukhawm hi napi ung in ah, khua amah i sawt tu zo lo ahih manin ah, tu ciang tutpih zo nawn lo suak in ah, den teng bel tu in ah, na mu khau ta mah hi. Kei bek hong tu thei suak in, tua zong hong theisiam un ci-in thum nuam ing. Aman bel sianu in ah mai nipi ciang nupite hun ah hun hong zang in cih khat hong gen in, bangbang hi teh tua hun ah hoih takin ah kei teci hong pang zon ing ci ahih manin ah, Malay pawlpite tungah ka nih uh hong tut zawh lohna uh hong thum suak, hong thum zaw ing. Amah tawh hun nuam ngah khawm lai dingin ah zong kilamen hang. Hi in ah ko innkuan pen Malay pawlpi in ah hong buaipih in ah ka hihna bang uh nong telsa uh hi. Si lo bek in ah i thungetnate, nong thungetsaknate uh, nong kep nong huaina tampite uh, lungdam nangawn, ka kam nangawn hong gen zo lo, hong gen thei lo hi uh. Ahi zongin ah Topa'n i ka lungdamnate uh hong theihpih ding a, nong kep nong huai, nong panpihnate mahmah uh zong Topa'n note ading thupha hong piansak nangin ah thu na ngen den hi ung. Topa'n i mate hong honsak ding a, sawt lo note tawh hih lamah nuam taka i kimuh hun ding ngaklah mahmah hi hang ci hong gen nuam ing. Tua hi in ah i omna tekah Covid buai cih takin buai tak hi hang. Kum khat tawntung Covid hi in ah, ko bang hi takah US pen nasia lua, nasia lua hi mai. Kipatau in ah, ko nupi papite bek hi lo i dam lo deuh hi lai keu ciang a koimah tai khe ngam lo. Tua kawmkal mah Topa in tonpih ang kem ei mi pawlkhat in hong nusia hong sisan hi mah taleh, a ban hong om nawn loin Topa thupha tawh ICU a tungte nangawn noptuamna ngah in hong dam uh in ah, ko pawlpi bang siang gen leng lawm mi kuamah kikhop ma, lawmte lawp luai cia kong kikhawm uh. Ko nupa bek kikhawm ngam lo, kha thum bang lawmte kikhop kit kha thum bang om in ah a tawpna ciang in ah kikhawm tei, kikhawm ni lawmte, a nungtolh hong sa phial in teh cih tawh kipan in va kikhawm, muk tuam zan va kikhawm hi uh. Ka kikhop tak uh ciang kote nih bek mah muk tuam, lawmdangte muk tuam khat zong om lo. Tua dan hi napi in ah, Topa hong kepna kicing lua Kawlpi sung bangah. Tua dan in ah tu ciang kalsuan thei tampi tak, noptuamna kem ding a pawlpi mite bek hi lo Zomi khempeuh Topan a lamdang, natsiat khawng hong ngahsak lo in ah hong kemcing ding hi, suahtakna hong pia ding hi ci zong, ka thungetna hi. In ah lungdam mahmah ei. Tuni bel hun zong kicing mate, i Sabbath School hi taleh, Sia Lianpi mahmah, zong a thugente Sabbath School hun mahmah zong thupi sa ing. Tua banah lasaknate, phatnate le, tuamtuamte nidang mah bangin ah za thei i hih manin, lungdam hi hang. Hi takah a kim a kuamah hong mu lo hi, ahi zongin ah hi takah kong muh teng pen, a tukhawm, a khawlkhawm mah bangin ah ka lungdam mahmah hi, nuamtakin kimu thei. Hong ngai ngaungau hi, hong ngai ngaungau hi, na vekpi un ah Topan thupha hong pia ta hen. In ah, tuni zong hun tam zang lo ding e maw. Hi in ah, Covid buai mahmah kawmkal ah, Covid buai mahmah kawmkal ah, Kawlgam ah lawmten, thuneihna hong buluh mawk ahih tak ciang a, i lungsim pen i omna tek pan vei in na kisa tek hi. Kei bang hi takah hun ka zat simin tua lawmten thuneihna hong buluh khit, ci mai leng hong buluh khit, a tua bek mah gen to kha zel hi. Tun zong tua mah hong bulphuh ding hi. Thuneihna buluh, ka thulu ding pen thuneihna buluh hi photphot. In ah, Kawlgam ah thuneihna hong buluh cil pen 1962 March kha ni 2 ni hi. Kei tua laitakin ah tan 4 sim hi, tan 4 ka kah laitak hi in ah, tua pen Suangzang, ka khua Suangzang hi in ah, Suangzang a Pu Hau Za Lian pen tua laitak ah MP hi. Aman radio nei in ah, inn ah om laitak uh, siwi a khawl laitak uh hi in ah, inn ah om laitak in ah radio hon leh, aw, galkapten, aana buluh hi lo maw, ong ci khia hi ve. Tua pen ka mangngilh theih lo hi. Tua ka neu tung lai hi in ah, tua aana buluhna hangin ah, sangnaupang, tekulu sangnaupangte hontang khat in sih lawh pah hi. Amau deihtakin ah sandah pia in ah, buaih nin ta bek khan mah, settai in ah sandah pia uh hi. Tua takah lawmten zah vet lo in ah, thaupi tawh na deng un ah tua takah mi tampi tak si pah hi. Tua tawh kum 26 hong cin tak ciangin ah bangci dia 88 sangnau, buainapi hong piang. Tua buainapi tak ciangin ah, a masa aana buluhna pen man ding i cih leh man suak loin lawmten aana hong buluh leuleu mate. A thumna, a nihna, kum 23 hong cin leuleu tak ciangin ah, tukum February kha 21, ni 1, February kha ni 1 ni in ah lawmte in aana hong buluh le a thum veina hi. Hih bangah aana buluh cih tak ciang, thuneihna buluh cih tak ciangin ah i gam in bangzah ta in ah hamsiat lawh hiam mate. Hi in ah mite i neihsa khempeuh, sumbuk fund khempeuh thakhat a lapah lian e, teng lian. Tua takah mite, mihau pipi teng a neihsa uh bei ziau thakhat a. Tua le sum khawng sisak ziau, a neih khempeuh bei leuleu. Sum sisak mang pen vei, nih vei ahi ve. A nih veina ciangin ah sangnaupangte 88 thubuai pia, sangnaupangte tampi tak, mipi tampi takin sih lawh, 3000 val bangin sih lawh leuleu mate. Tun, tu tung ciangin ah i muh bang hi, i theih bang hi, mi 800 val si ta. A tawpna pen a gam mite pen ngal bang sa bang liang a mu ahih tak ciangah, hih takah amau angsung bek mah ngaihsun a, amau thuneihna bek mah ngel a, bang thukham, bang thukhun cihte pawl pen a awlmawh vet loh ahi lam pen mu. Hih takah pilna lam bang pen mi gam a kipha nawn vet lo, khantoh, tua ciangin ah khantohna lam bang en leng a beisa in ah leitungah a zawng pen gam sagih in ah hong kitu, a lut hi hang. A zawng pen gam sipuai lamah pilna lam zong a niam pen, pilna a niam pen, tua dinmun hong tun uh hi. Tunung teng tawh kum 5 sung mipi thuneihna tawh i kalsuan tak ciangin ah a zawng pen poverty line nuai a om pen, poverty line nuai a om pen percent 12 ciang bek ahi ve. Tun poverty line nuai ah percent 50 a kitung kik hi. Thakhat a poverty, a zawng pen dinmun ah kitung kik pah hi. Hih pen a tom a i genna hi in ah, hih pen thuneihna buluhna i suciu ding hi maw. Gam mite pen gal bang sa bang liang a mu uh hi. Amau thuneihna hi nak le bangmah khual a nei lo cih pen i mu hi in ah, hih tungtawn in ah Kawlgam bup in a kuamah tekin kivei in, i omna tek pan thu kingen in ah, Kawlgam suahtak nang, Kawlgam Topan a lamdang hong hei nang in ah thu ngen den hi hang. Hih tak bangah Sabbath ni simin ah, tua ciang nupite thunget ni, Thursday ni simin cih dan in ah thungetna a tuamin nei den hi hang, nei den hi ung. Hih pen leitung a Kawlgam bek hi loin mun tuamtuam in ah hih bang dan a aana buluh a, thuneihna buluh a, na a sem ngongtatna pen mun tuamtuam ah om hi napi in Kawlgam in pen sawt thuak pha deuh hi hang, mate, sawt thuak pha deuh hi hang. 50, kum 50 val, kum 50 val a kithuak hi. Hi in ah, hih dan a i ngaihsut tak, hih dan a i na khat tak ciangin ah, hih thuneihna pan a suahtakna kipia mi tampi takin ah a nuntakna bei in, a i thei bangin hanciam in na sem uh hi. Tua a semte, tua bang dan a kipia mi tampi takin zong mal le hen thuakin a sih lau zong mi tampi tak om uh hi, mate. Hih pen i thei hi. Hih pen koi, a bang pan hong pai hiam cih pen i biakna lam sudong pan zong en leng ah, Judah gamah, Judah gamah Jezebel tanu Athaliah in ah a tapa Ahazia hong si ahi ve. A tapa Ahazia hong si in ah, a tapa Ahazia hong si tak ciangin ah, amah Jezebel tanu Athaliah hi in ah, a nu sangin ah siava zaw hi ci. A nu sang siava zaw, Kumpite nihna a lian 11 sungah en le, a nu sang siava zaw in ah, a tapa a sih tak ciangin ah, kumpi gui kumpi a a kah thei ding a tapa a tute a vekpi-in vat mai hi ci. A vekpi-in vat mai hi. Ahi zongin ah, a tapa Ahazia i nau sanggamnu Jehosheba in ah, Ahazia i tapa a neu pen kum 1 a pha pan, a neu pen selsim in ah tua pen biakinn ah, biakinn zong a selsim in ah kum 6 sinsen kem hi. Kumpinu ahi, Ahazia ahi leh aman aana teng in ah thuneihna buluh in ah tua dan in ah hong gamta hi. A tawpna Jehosheba i pasal Jehoiada a cih pen siampi hi. Siampipa in ah tua naupangno pen, kumpipa tapa naupangno pen hoih takin hong khawi in hong kem in ah, tua tak ciangin ah kum 6 sung sin a kep khit tak ciang bangbang hi ta leh mipite kiangah lakkhia nuam ta hi. Thu ngen in a kia pen a naupang hoih takin pan ta in ah, tua dan a hi khit tak ciangin ah a naupang mipite tungah hih pen kumpi ding hi ci-a a lak theih nadingin ah galkap mangte pawlkhat khuau sim in ah tuate thukimna tawh galkapte in cing lian, tua takah Nipi ni, Sabbath ni, ni khat in ah mipi kikhawm zihziah mai-ah kumpi lukhu khutsakin tua naupangpa pen mipi mai-ah hong pholak hi. Hiah i kumpipa hi ci-in ah mipi a meihset tak ciangin ah mipite pen nuam lua a, Athaliah i ngongtatna pen nak thuak lua i ci-a nuam lua. Um lo phial ve a tuk bangin ah kumpi lukhu khut bilbel naupangno khat a muh ciang nuam lua in ah mite khut beng ziah kipak lua uh hi. Tua tak panin ah Athaliah hong pai, hong tai in ah biakinn ah bang thu hiam ci-a hong tai tak ciangin ah tua naupangno kumpi lukhu khu naupangno hong muh tak ciangin ah treason mate, treason ci, treason ci-in ah awng in ah, ahi zongin ah amah galkapte in amah le a lawmte sumai mang hi. Hi takah thuneihna buluhte hi takah kizo ci ni maw. A hian Kawlgam in pen tu dong ciang thuap thumna hi ta, kizo zo lo hi. Topa in hong kem, hong makaih dingin ah i zawh hun hong tung le bel ki-ut mahmah mate. Lai Siangtho sung mahmah hih thuneihna buluh pen i muhkhakna pen Judah gam kumpi gui sung pan thuneihna kibuluh ngei cih pen mukha hi. Ahi hangin ah ka ngaihsut ciangin ah hih thuneihna pen cia ka thu ngaihsut tak ciangin ah thuneihna buluh pen Judah gam Athaliah kumpinu i buluhna a pacilna hi kei mawk in ah Eden huan ah thuneihna pen dawimangpa in hong buluh khia cih pen kei khan yu ciat hi. Dawimangpa in ah khemna tawh hong buluh hi. Topa Pasian in ah hih a bawl, a khut ma, a khut amah le amah sun a bawl mite pen deihtelna pia hi. A sia a tel nop le amau thu, a pha a tel nop le amau thu, a man nop le amau thu, thu a man nop kei uh le amau thu in koih. Hih pen thu na man kei uh le si ding hi uh teh. A ciuset zong, thu man loh nai a ciuset zong na gen khin hi. Ahi zongin ah tua tak a dawimangpa in ah Pasian in ne lo ding hong cih pen na pi amah na bat ding uh a deih lo man hi. Na mit uh kihong ding, amah bang ding, tua a deih lo man hi ci-in ah na khem hi. Deihtel theihna kipia ahih manin ah amau in Pasian a teel zawk leh amau suakta ding. Pasian a teel zawk kei leh amau in thuak ding. Hi takah amau in dawimangpa thu na mang zaw ahih manin tua tak panin ah sihna maw, a nungta tawntung thei ding kim lai pen sihna, sih, mortal man maw, a si thei, a si ding, a si thei dinmun ah hong tun hi. Tua takah en leng Topa Jesu hong kipahpah in ah Topa Jesu in ah a limcing in ah tuuno puan tawh na khuhsak hi. Topa Jesu hong kipiakna hi pai. Adam masa tungtawn in ah sihna hong tun teng Topa Jesu Adam nihna hangin ah gupkhiatna a omte khempeuh gupkhiatna Topa in hong pia kik hi. Ahi zongin ah bawhdawi mangpa pen inntek lai lua mahmah ahih manin ah Topa Jesu mahmah a zetna bang ci ahi? Hih gam khempeuh en o. Hih gam khempeuh en o. Ka mai-ah hong kun in hong biak leh pen hih gam khempeuh hong pia ning ei. Amah pen leitung kum, leitung a neipa hong suak mawk ahi ve. Leitung a neipa, leitung a ukpa, leitung a thuneipa hong suak mawk hi. Job a zet ding lai-in ah meeting ah Topa, tua meeting ah Pasian ah bang ci hiam cih leh, nang koi ta pan pai na? Leitung pan, leitung kusa peuh ah pai zen. Topa Jesu hong sihna hangin ah eite pen a hun a hunin Topa Jesu hong kikhamna hangin leitung patcil pan kipan dawimangpa khut sung a tungsa mite khempeuh Pasian in a ba a hun a hunin ah amah a umte a hun a hunin honkhia in makaih tawntung in tuni ciang hong tunpih. A hun a hunin ah mi tampi tak sih lampi zuan hi mah taleh Pasian a it a, Pasian hehpihna a sang mite pen a hun a hun man Pasian in tonpih in kalsuanpih den hi. Ahi zong dawimangpa in ah thu nei lai, dawimangpa om lai, leitung a siatna bek om lai mahmah, bei thei nai mahmah lo, pung semsem. Lai Siangtho sungah Mate lian 24 ahi zongin ah, Luka lian 21 ahi zongin ah, Timote sung ahi zongin ah en le, hun nunung thu hong gen in ah, siatna pen hun nunung a khang semsem ding a, Topa Jesu hong naina a kilak hun limte hong gen suksuk hi. Tua takah en leng Topa Jesu in ah eite a sawt lo zong na ta ding ahihna pen lim le na lamdangte a piangsa a tungsate tungtawn in ah tampi tak mu to thei. Ei pen hun nunung penpen ah a omte hi hang. Tua takah hun nunung a vantungmi thumte tangkona a tangkote hi hang a, tua takah tua mite pen kuate hiam cih leh Pasian thukhamte zui a Jesu teci panna a nei mi siangthote hi hang a, i thuak nang zong tampi tak om kha ding, om lai ding hi. Sapi khatna, sapi nihna hong khang in ah, tua sapi nihna in sapi khatna lim bawlin a bia dingin ah leitung bup hong sawl, aana tawh hong hih, thu hong piak hun om lai ding a, haksatna tua om lai ding hi. Ni kha aksite tungah lim le na lamdang a piang dingte zom ah Topa Jesu hong paina tawh Mate sungte, Lukate sungte a gen hi mah taleh, tuate kikal ah Sunday law i cih hun khat, haksatna hun khat pen om lai ding hi. Ahi zong Pasian in amah a um a, amah tungah a citak mite pen leitung piancil mawhna hong luhcil pan kipan hong kep tawh, hong kep tawh, hong kep tawh tuni dong ciang remnant ci-in ah a beibang mite pen kitatsat lo hi. Haksat pen hun laitak maw, haksat pen hun laitak kum 1260 hun lai-in ah inn le lo nusia in ah mual kawm guam kawm ah Pasian thu a len vinven mi tampi takte in ah mual kawm guam kawm ah na bu in na tai in, tua kawmkal mah mi tampi tak mah tan 50 mate, tan 50 bang na kithat lai. Tua dan a mi citakte in ah a thuakna uh nasia lua mahmah hi. En tua a thuakte in ah upna tawh a thuak ngam. Topa adingin a up manin Topa adingin thuak ngam a, a lametna uh hangin, tawntung nuntakna a lametna uh tungtawnin thuak ding a omte thuak ngam uh hi. Tua danin ah nungzuite hun lai bangin ah Peter bang, Topa Jesu in ah, kei nong it takpi maw Peter? Topa, kong it lam thei ka, nangman thei teh. Bang hang hiam cih leh Topa a kibak laitakin ah numeino khat nangawn a kihta pa hi. Ahi zong Topa tungtawnin, Topa itna tungtawn pianthakna a ngah khit tak ciangin ah mi thu sangin ah Pasian thu zuih ding kilawm zaw hi ci-in ah mite thuneite i mai-ah gen ngam ziahziah. A sih ding tak ciangin ah Nero kumpipa, Nero kumpipa in ah tapidawte bawlsia in ah a banphah lai in ah Peter zong Nero khut mah tawh a si, a si ding om ta. Ka Topa ka Topa, a ngeina kikhai, kei pen a bung buletin kikhai ning hi ci-in ah tua zah ciangin hangsan in ah a upna uh tungtawn, a lametna uh tungtawn in ah tawntung nuntakna a lamet, Topa Jesu hong piaksa tawntung nuntakna a letcipna, a kipletna uh tungtawn in tua bang dan hangsan a suak, Pasian a lamdang a suahtaksak kote pen tua bang dan a si ngam uh hi. Hebru sungah temta tawh, mei tawh halna temta tawh, a tuamtuam maw bawlsiatnate na gen hi. A hiang thu-um ten tuate kihta lo hi. Pasian lamdang a suahtaksak lote tua bang dan thuak lel, a upna uh tawh thuak lel, mei tawh halna thuak lel, singlamteh tawh khaina thuak lel. Tua pen thu-umte dinmun hi. Ahi zongin a sawt loin Topa Jesu hong pai ta ding, mate Topa Jesu hong pai ta ding hi. Hun nunung penpen hi ta hi. Topa Jesu in ah a sawt loin a manlangin hong pai ta ding. Maw, a sawt loin a manlangin hong pai ta ding. Tua hun tak ciangin ah na gim tawh, na tawlnate uh, na lungkham, na sinkhamnate uh, na dah na kahnate uh, na khituite khempeuh hong nulsak ding hi. Topa in hong kham hi. A sawt loin i ngongtatna tungah thu-um mite gualzo ta ding hi hang. Topa in minthanna tang ta hen. Tulaitak Kawlgam pen lamen mahmah hi hang. I suahtak ding lamen mahmah hi hang. Ahi hangin ah leitung hi in ah ei lamet bang zong hi lo thei mai tak hi. Ahi zongin ah Pasian thu-um mite, Pasian a bel mite pen dawimangpa i buluh thuneihna, a buluhna, dawimangpa nemcipna pan a sawt loin suak ta ding hang a, i ding aite tawh sawt loin kimu ding hi hang. Tua takah mun tuam gam tuam tulaitak i om hangin ah Topa Jesu hong pai kik ciangin tua takah Topa tawh mangkhawm dingin ah vantungah i vekpi in laktona ngah ding hi hang. Tulaitak i thuakte pen bangmah tham ahi lo lam pen tua hun tak ciangin ah tel in ah Topa tungah, Topa hoih mah si ciam aw ci-in ah Topa hoihnate phatphat ta ding hi hang. I lungkham i sinkhamnate pen hong beimang ta ding hi. I khituite Topa in hong nulsak ding hi. Tulaitak eite khempeuh i haksa i sakna, i lungkham i sinkhamnate, i buainate, i dah i kahnate tampi tak om mah inteh. Gimin tawlin lungkham hi mah, lungkham mah ni. Topa mah in hong hi takah leitungah i om lai-in Topa mah, a belten Topa mah in tha hong pia in, thathak hong guan hi. Tua bek loin tawntung nuntakna Topa in a sawt loin pia ding hi. Ute naute, tuni in ah hun sia tampi tak, thusia lasia tampi tak a nawkto hi a, tuate sung panin ah lametna a nei mite bangin ah, mate, Thessaloni sunga, Thessaloni masa sunga a gen bangin, nam lametna a nei lo mite dah bangin dah lo in ah, lametna a nei, Topa sungah Topa Jesu hong pai kei in a sawt lo in Topa nong la ding hi ci lametna a nei mite bangin ah, haksatnate hong thuakin Topa tawh i tonkhop a i thuakkhop nak leh Topa in eite tha hong guan ding hi. Topa tung kiatin Topa tawh kalsuan khawm ni. A tawpna i vekpi in ah Topa sung mah thathak lai in ah Topa hong pai kik ding mah lamen cinten leitungah ei deih bangin hong piang kei mah, ei deih bangin na hong kihei kei mah leh Topa in ni khat ni ciangin eite suahtakna hong pia ding a, buluhte i khut pan a tawntung a tawntung suahtakna hong pia ding hi. Tua hun tak ciang sihnate om nawn lo ding, sihna pen i tansa hi. Topa in letsong in ah tua hun ciang a lamdang in ah sih theih nawn lohna nuntak tawntungna eite hong pia ding hi. Topa in i vekpi adingin i gen a hoih sunsunte thupha hong piaksak hen la, i vekpi adingin nih vei Topa hong pai ni adingin a kihingkhol tate ahi kim dingin thupha hong pia tek ta hen. Lungdam hang ei, Topa in i vekpi in ah thupha hong pia hen aw. Ngetna nei ni maw. A siangtho, a siangtho kong biak uh Jehovah Topa. Aw, ZSC ka pawlpite, ka siate tawh nuamtakin hih bang danin maitang kimu thei-in Topa, nangmah thu le late cingtak lo hi mah leh kikum khawm thei ka hih man lungdamin na min siangtho hong phat hi ung. Aw, leitungah tu laitakin a mun tuam gam tuam a om ung a, Malaysia a om ka sanggamte mahmah, mun tuam gam tuam a om sanggamte mahmah zong lungkhamna sinkhamna tampi nei tek, ka pawlkhop tek uh nei tek hi ung. Ahi hang hih ka lungkhamnate uh, ka sinkhamnate uh, ka buainate un nang sungah ka neih uh, ka neihsa uh upnate sukha het lo dingin Topa nangman ka upnate hong kepcingsak ta in. Aw, hunte sawn nawn kenteh Topa, ka upnate panin nangmah hong len cinten a Topa, nangmah ka Topa Jesu vanglian a hong pai kik ding mah lamen cinten a ngak tinten na tate ahi thei dingin Topa ka upnate hong kepcingsak ta in. Aw Topa, ka haksatnate hong nawkto zo in Topa, a diakdiakin Malaysia om sanggamte mahmah in zong Topa sawt loin amau lunggulhna ahi gam thumnate hong tun theih nang lampi zong Topa nangman hong honsak ta in. Ka omna tek vuah nang sungah kipin kho a om na tate nong suahsak kim ding uh tin Topa Jesu Khrist khat bek min suan kia pin hong ngen pha ung, van khawm Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le, na vekpi un lungdam hang ei. Lungdam mahmah ei sia. Keu keu. Ei, lungdam ei, lungdam ei.